Phaidi hinkhe friends song, chwng tini haino hai job related haino hai notification nailainai friends song. Friends song, omo hinkhe chini jara master degree ba post graduation khlaimani pore jara assistant professor wngna muchungnai rok, norok college ni professor wngna muchungnai rok, norokni bagwi obo hinkhe UGC NET friends song. Chini oro joto details tongo, o notification norok oro jaga bo subject tong, tamo ma khlainai joto syllabus details rok tongo. Ang o notification no video description o rwnai friends song, hinkhe norok tabuk video phai sanai chongdi, ang norokno kaisa step by step khlai short notification phunuknai. Hinkhe friends song, omo hinkhe chini 2024 ni December ni UGC NET friends song. Chini thanai June mas ni complete wngpaikha already. Hinkhe omo khe chini December bosoro proti bosor duibar khlainai. Chini December ni bagwi notification nongkhorkha. Hinkhe chini last date buphuru, buphuru ni simi chengnai ba buphuru ni simi chengkha. Application fee rok bwswk ma rwnai, oborok joto details norok naitokdi video paisak. Hinkhe omo khe chini December UGC NET. Friends song, chini o jaga o application start wngkha. Chini 19 November ni simi no, je o November ni 19 tarik ni simi no start wngkha friends song online application. Hinkhe online application khaimani notification ni link ba apply khaimani link ang norokno video description o rwnai friends song. Hinkhe information bulletin abo nongkhorya ni bagwi ang norokno video riya wng tongo, late wngkha kisa. Hinkhe friends song, chini December ni 10 tarik jora norok apply khlai mannai. Hinkhe jodi payment rok norok rimaya wngkha 10 tarik ni bisingo, hinkhe 11 tarik jora twi payment khlai mannai. Hinkhe chini friends song, oro general ba unreserved rok wngkha hinkhe to o jaga o 1150 taka khlai ma rwnai. Oro EWS tai OBC, omo hai rok hinkhe 600 taka. Oro SC, ST tai disability person rok ba third gender rok hinkhe oro 325 taka khlainai. Norok o jaga o application fee ma rwnai. Friends song, norok o jaga o payment khlaibaimani pore ba apply khaimani pore norok correction, mistake rok khe correction khlainani manai, 12 December tai 13 December norok 2 din mannai. Hinkhe norokno city, exam center ni city ulo sajaknai hinwi sao, tai download khainani admit abo bo ulo sajaknai. Hinkhe chini exam wngnai friends song, 1 tarik January ni simi 19 tarik January jora norokni exam cholinai. Friends song, omo hinkhe je dini je cholinai, tamo hinmale tabuk hinkhe online exam wngsinai friends song, computer base. Hinkhe chini oro exam ni time to 180 minute ba 3 ghonta, paper 1, paper 2. Hinkhe friends song, chini omo to computer base exam wngnai, CBT exam, MCQ type friends song, chini paper 1 o tongnai 100 mark, 50 question, arpore paper 2 tongnai 200 mark, 100 question. Bebakno MCQ type friends song, 3 hour ni exam wngnai. Hinkhe friends song, norokni oro language subject bade nini Hindi tai English bai no question paper tongnai hinwi sao. Norok chini Tripura o to jara Kokborok ni assistant professor rok wngna muchungnai rok khe to Kokborok to tabuk sombhoboto kwrwi kho chini UGC NET o. Hinkhe norok bini related subject Bengali rok norok rwi mano. Chini o jaga o educational qualification o friends song tongo, norok o jaga o general ba unreserved candidate rok wngkha hinkhe 55% mana nangnai. Arpore SC, ST amo hai rok wngkha hinkhe 5% relax mankha hinkhe 50 mark bai no norok o jaga o apply khlai mannai. Norok assistant professor rok wngna muchungkha hinkhe chwng jemon TET rwna nang, teacher wngna bagwi TET rwna nangma hai, omo bo norok professor ba college rokni professor rok wngna thangkha hinkhe norok NET qualified wngnani nango friends song. Hinkhe omo khe kaisa short notification, norok joto details norokno ang notification video description o rwnai, tei apply khaimani link bo ang norokno video description o rwnai, norok nai kaham khe buji nadi friends song. Hinkhe chini last date to 10 December, hinkhe aswkno friends song, teisa jotono haino hai hambai.